أن غزا البدو الأعراب هذه الدول، منذ أن غزوها واستعمروها، هذه الدول تعيش في دوامة من القهر والتنكيل والعذاب والتلويع. هذه الدول تعيش تحت نير الاستبداد والتخلف والانحطاط الفكري والثقافي وكل شيء. من طنجة إلى جاكرتا، هذا شعار الإخوان وشعار حزب التحرير الإسلامي. من طنجة إلى جاكرتا لا ترى إلا الفقر، لا ترى إلا الاستبداد، لا ترى إلا الانحطاط، لا ترى إلا الهزال، لا ترى إلا ويحدثونك عن مشروع إسلامي، ويقول لك سنعيد. لا، ويحدثونك عن مشروع إسلامي. وهذا المشروع فشل منذ التاريخ، منذ 1400 سنة فشل هذا المشروع، ثم يقولون لك سنعيد إحياء هذا المشروع. يا أخي لو مشروع كان ناجح، مشروع سياسي ناجح، أوكي، على العين والرأس، نحن بنقبل فيه وناخذه ونتمنى أنه الشعوب هذه تعيش بهناء وسعادة. أما هذا المشروع لم يجلب إلا الحروب، لم يجلب إلا المنازعات. أنا والأخ مواطنين بالبلد واحد صرنا أعداء بسبب هذه المشاريع، بسبب هذا الكذب، بسبب الأحقاد، بسبب الثارات، بسبب الطائفية، بسبب النعرات العشائرية والقبلية التي أحياها هؤلاء البدو الغزاة المستعمرون لهذه البلدان. يا سيدي des Bédouins qui cassaient tout, qui brisaient tout, qui brûlaient tout. Nous le reconnaît comme sauterelles. Il dit Shadr Medr, quel jarat. Ils ne sont que des sauterelles qui dévorent tout à leur passage. C'est comme ça qu'il le dit Ibn Khaldoun. Sur les Hilalites, bien précis. Même il coupe le bois qui sert pour le toit, rien que pour faire le feu. Il démolit les constructions rien que pour crier les trépieds de la marmite, de la gamelle. Puisqu'ils ne connaissaient pas la civilisation. Ils étaient hommes de la tente, qui abritait toujours le Sahara et la tente. La tente. Ils ne connaissaient que leur tente aussi, tente et tente. Je pense que tu as compris le sens qu'ils ne connaissent que la tente et la tente. Il y a la tente Aqidoun et il y a la tente Atis, puisqu'ils ne cherchent que le côté féminin dans le sens objectif. Ils ne connaissent pas autre vie que ça. C'est comme ça que le reste aujourd'hui, il est trompé jusqu'au nez dans la même culture arabe. Dès le début de la conquête arabe, les Arabes deviennent minoritaires dans le monde musulman. Dès qu'ils sortent d'Arabie, se convertissent à l'islam des non-arabes. Ce qui fait que les Arabes vont créer une aristocratie arabe dominante un ensemble de convertis. Ce qui va tout à fait dans le sens contraire du message égalitaire de l'islam, universaliste et égalitaire. Une sorte d'aristocratie qui plus est de deux ou trois tribus d'Arabie. Les nouveaux convertis ne vont pas l'accepter, car pour eux, le commandement du monde musulman ne doit pas revenir à une aristocratie, à une filiation, doit revenir aux meilleurs parmi les musulmans. Et c'est pour échapper à la colonisation arabe que va être développée la doctrine kharidjite, doctrine qui dit que le commandement de la communauté n'est pas héréditaire et doit appartenir par égalité aux meilleurs des musulmans. Les Berbères, qui sont restés ethniquement très fortement berbères, n'acceptent pas d'avoir des gouverneurs venus de Damas ou venus de Bagdad en l'occurrence. Et ils vont, au nom du kharidjisme, se soulever contre les gouverneurs et contre le monde oriental. Et toute l'histoire des Berbères va être une suite d'adhésions aux divers schismes qui vont permettre de repousser la présence arabe. Et au nom de l'islam. Cette constante est tout à fait extraordinaire. Le sentiment ethnique est tellement fort qu'ils vont faire inconsciemment le pari de faire du judo avec la religion dominante. Ils utilisent la religion dominante pour mieux écarter la colonisation arabe. البدو الأعراب اللي غزوا هذه أي البلدان، بدو أعراب؟ أنت تعرفهم تماما. لا، أنا لا أعرفهم. لا، أنت تعرفهم أنا أسأله. تعرف من غزا هذه الدول، من فتحها بالسيف. سبحان الله. من فتحها بالسيف، تعرفهم أنت. أنا أسأله. أنت تعرفهم. أنا مستعمرون يا أخي من حقي أن أسألك ماذا تقصد من كلامك؟ البدو الأعراب الذين خرجوا من الجزيرة العربية. من هم تحديدا؟ من الجزيرة العربية، تعرفهم أنت جيدا. بدو نجد في العصر الحديث؟ في العصر الحديث والعصر القديم. طيب. ماذا تقصد؟ طيب. في العصر الحديث تسلحوا بالبترودولار وبالوهابية وغيرها. يا سيدي لا، نحن لا نريد
berbères dont on voit le poids, l'importance dans toute cette Afrique septentrionale, la question évidemment est posée depuis longtemps de savoir dans quelles conditions ils ont été arabisés. Est-elle devenue en quelques siècles un ensemble de pays entièrement musulmans et très largement arabisés, au point que la majeure partie de la population se dit et se croit d'origine arabe? Nous sommes tout à fait... Une question historique. Et Gabriel Camps posait vraiment bien cette question. Car en fait, le grand problème est que face aux populations d'Afrique du Nord, nous pensons que nous sommes en présence d'Arabes. C'est faux. Nous sommes en présence de deux types de populations. Soit de Berbères qui sont restés ethniquement des Berbères, soit de Berbères racialement entre guillemets Berbères, qui sont culturellement devenus arabes. Mais il n'y a pas d'apport de population arabe, ou très peu. Nous verrons ensuite comment arrivent ces Arabes, très peu. Et aujourd'hui, l'arabisation intellectuelle est telle que des familles qui sont morphotypiquement d'origine génétique berbère croient qu'elles sont d'origine arabe, car leurs ancêtres sont rentrés dans des kabilas arabes, et selon le principe cher aux populations d'Arabie, lorsque l'on entre dans une famille ou lorsque l'on entre dans une parenté ou parentèle, l'on adopte la généalogie. Donc c'est tout à fait de bonne foi que des gens qui sont en fait des berbères génétiques pensent qu'ils sont des Arabes en récitant leur généalogie. أنا بربري وأفخر بذلك من جبال الجزائر. أنا جزائري عربني الإسلام، يعني عرب الإسلام، وأنا جزائري بالجغرافيا عربي مسلم. الإسلام لا يعرب وإنما والناس المؤرخين يعني ما كانش اتفاق في الارقام بصفه يعني دقيقه، ولكن دون مانيير جينيرال يقولوا المؤرخين باللي بني هلال وبني سليم كانوا ما بين 700 ألف و900 ألف نسمة. هذه في الوقت في 1051 وين المغرب كامل عدد السكان تاعو ما يتجاوزش لربما لي 2. Alors, toute la question est de savoir quel était le rapport démographique. Combien étaient les Berbères et combien étaient ces Beni Solahim, Beni Hilal, etc. L'on pense que ces envahisseurs arabes n'étaient pas très nombreux. Ils devaient être entre 150 et 300 000. Alors 150 et 300 000, si les Berbères sont 10 millions, ça ne compte pas. Si les Berbères sont 3 millions, c'est déjà plus important. Alors ce que l'on peut dire, c'est qu'aujourd'hui, par les études de la génétique, qui ont été faites toujours par Lucot, l'on sait que le fond berbère est quand même excessivement dominant dans toute l'Afrique du Nord, dans tout le Maghreb. Toute l'Afrique du Nord et surtout dans le Maghreb, avec des taux qui sont les mêmes en Algérie. وكيف أن يغلب 30,000 Combien c'est miraculeux que 3000, il veut dire les Hilalites, gagnent contre 30 000. Ah, pour connaître comment ils avaient gagné, ils avaient utilisé le Coran et l'Islam. Est-ce que par hasard, un musulman du Maghreb a le droit de tuer son frère musulman arabe? Non. Et c'est comme ça que les Berbères s'étaient divisés dans les rangs. On ne peut pas massacrer un musulman, sinon on va aller à l'enfer. Et c'est comme ça que les Arabes et l'Alite avaient gagné le terrain. Primo, de division entre pouvoir et peuple de l'Ores. Secondo, une partie de la Kabylie, une partie de l'Ores s'est chargée de pleine force contre les Hilalites et une autre contre. Et ça a donné division des rangs. أحمد الدغرني، أنتم متهمون بصناعة دولة بربرستان في المغرب العربي، كيف ترد على احنا اولا انا لا اسميه مغرب عربي، هو نعم. مغرب فقط. نعم. لان هذه التسميه عنصريه يعني. نعم. تسميه تقصير شمالي تمحو جميع. احنا اقوام، نحن سود زنوج، نحن سمر، نحن صفر، نحن اقوام. نعم. افريقيه. لا يصح ان يطلق علينا فقط عربي. معنا العرب يعيشون معنا وهم عائلاتنا. نحن بين مشروعين، صراع بين مشروعين، مشروع وطني ديمقراطي جمهوري ومشروع إسلاموي يعني انتجريست أو أصولي يريد القضاء على الجمهورية. والمشروع الوطني ما معناه المشروع الوطني؟ معناه أنه يأخذ بعين الاعتبار كل الأبعاد الوطنية
للتراث ولا يحتكرها في مشروع واحد. طيب هذا السؤال لك، هذا السؤال، ما هي طبيعة الصراع باختصار؟ والإسلام ليس حكرا على الإسلام، والعروبة ليس حكرا أيضا على المستعربين. باختصار باختصار شديد هو صراع بين إرادة الشعب يريد أن يحقق بحضارته العربية الإسلامية وبعدها الأمازيغي الحرية في البلد، وأن يذهب جنرالات فرنسا، وأن تذهب العقيدة الاستئصالية، وأن يذهب الفرنكوفيلية. عقيدة الشعب الجزائري هي شعب الجزائري مسلم وإلى العروبة ينتسب. الصراع هو ما بين الحضارة العربية الإسلامية وما بين التطرف الاستئصالي الذي دفع إلى كارثة. حتى نحن هنا في شمال أفريقيا في الأصل مهاجرين. نحن أتينا من الجزيرة العربية منذ 1000 سنة، وبعضنا جاء منذ 5000 سنة.